Амира, Хома снимать этейим. Музейге да къарайыкъ. Къарачай юйчюк. Эшикде керти чабырла, къара. Ма таракъ, былай таракъны таныйма мен. Наверное, вот, знаешь, Былай не заманда тюшгенча болду. Хо, бурун заманда, къарт анам. Времени былай, былай бир. Бу гыбыт болур. 19 векде тюшгенча. Ма гыбыт. Да джашагъаныбыз да былай эди. Явно очень долго лежат. Ой, мен джашамагъанма. Мени къарт анамы бар эди, ма былай немеси. Тирмени да бар эди. Оджакъ. Бизни къарт анабызны аналары джашагъанла былай. Воссозданное. Тоже воссозданное. Это, видимо, упало. Получается, что-то не доделали. Ма бу не затды, Расул? Не? Кюф. Сосуд для хранения зерна. А, зерно. Я пока до него не дошёл. Не бар мында? Без... Носилка, къара. Бакълач. Джазылыб турады, ма, сени. Бакълауч. Носилка. Буну таныйма мен, бу чанады. Тырнаучу, деревянная барана. Ха, баранады бу. Бу да плугу. Сабан, саха, саха. Ма бу не затдан? Джазылгъан юсюне. Ну, аны бир немеси бар. Чанчады. Ма бу эшекни юсюне салыучу. Не? Загадка. Не? Загадкагъа атхан эдиле бизге. Эшекни юсюне салыучу. Прикинь. Боюн, боюн. Ма чана. Ярмо. Чана деб тура. Мен чананы таныгъанма мен. Бакълауч, носилка. Былайланы мен билеме, пичен джюклеб келтириучен эдиле муну бла атам зат. Былай. Даже мы успели, да? Да. Чанала. Башы да неме, музей болду, не? Башында не бар? Анда джашагъан джери болду, бу подвал, наверное. Бу не подвал? Былайда кузнясы болгъанды, кузнядасы болгъанды да, неме. Фатима, башында не барды? Башында. Тоже музей. Кийизле, суратлары бар. А къайдан кирибиз? Башында. Сен чабырла, керти чабырла. Ма чабырла. Ма былай быкъла, неме, хара юй да бар эди. О, ма такъдынг, ары неда тагъылыб барыб тура. Келигиз, башына барайыкъ. Кел, Сафназ, келигиз башына. Представляешь, как люди жили, да? Красота какая. Эл болса, мен да джашаргъанма былайда. Эл джокъ. Келигиз башына. Расул, минелликмисе? Аягъы ауруп къалды, ансы да сау болсун. Къарайыкъ муну ичине. Комнатка. Огъай, огъай, сууукъ тюлмю? Ма, былай болду гъой. Къара, къара, къалай джашагъанла. Ма бу эл болгъан. Бизники да. Былай къалай болду аты? Ма былай шыкъ. Шыкъ. Шыкъ эл ма былай болгъанды алгъын, ма, музейде. Родина нашего писателя. Фото Казима. Къара, последнее фото. Последнее фото. Аллах джандет берсин. Говорю, къызланы да ал, Фатима. Сагъат. Фатима. Къайда? Къызланы да ал. А, къызчыкъланымы? Къызла бла суратха тюшерге боллукъмуду? На память. Мында кийимле барла. Ахо, а, къызла. Ну ладно. Чепкенлени аллыкъма. Сизни аллыкъ тюлме, чепкенлени аллыкъ. Ма бу кийизле. Ма мында ичинде джашагъанмы этгенди? А, бу переодевальныймиди бу? Бу музей, къара, кийген кийимлери затны. Натуральный. А не то, что крашеный. Э, къара, ма былайда джашагъан этгенди да бу юйде. Къара. Раньше как жили, да? Топуракъ болур эди тюбю да. Раньше так жили, да. Ма былай, ма былай юйде джашап, къалай поэзияланы джазгъан, къалай акъыллы адам болгъан. Джашыракъ заманда, джокъму? заманы. Молодой карты джокъмуду? А, последний картлары. Последний. Ма былайда Казим кийими бла суратха тюшюп турады. Къайда? Ма, ма, ма. Ма будуму дейсе, ма бу? Ма буду, ма, неме, бизники Казим. Къайсыды экен, ма бу? А мы тоже девочки. Экскурсовод бла бирге келген. Ма буду, Мечиев, ма. Ма буду, бизники Казим, ма, сакъалы бар. Молодые литераторы. Это получается, ну, в принципе, в 40-м году. Бу Керим. Сколько ему должно быть? Отаров Керим и Къайсын Кулиев бла тюшюп турады былай. Были же, да? Къалай къыйын джашауда джашап, къалай затла, произведениела джазгъанла, Аллах джандет этсин. Вот представь, джашагъан джерчиги.